Deh, ka manga lah deh lai ko yo. Ka karajo, ka ma lo ka dicari. Ah, den turuik juo lah Dabeng agak sabanta lo. Oh, iyo, iyo, Pak. Awak tanam situ parak di bawah. Ah, samangaik lah karajo saketek. Assalamualaikum, Dabeng. Oh iyo, Barit. Aduh. Anu, Dabeng, ah. Ado karajo untuak ade saketek tu, Dabeng. Paralu karajo kini, Dabeng, ah. Paduli amuah mancangkua sawah di ndak baa? Ndak ado, Dabeng. Iyo, cangkua lah tu, anu, ambiak tu ah. Tu di balakang tu ah. Di, Dabeng. Di. Karajo samangaik saketek di, ko paralu untuak bisuak sawah, ka tanam bawang bisuak ah. Jadi, Dabeng. Ah. Itulah den karajo bisuak awak, bia capek karajo awak, eh. Itu padi itu angko dia anak. Iyo. Ya, buek bisuak ko bek, anu, ah. Pindah lah kaluar sini lah. Pindah kaluar sini. Rit, eh, Rit, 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 ah. Ah, Rit, Rit. Nah, karajo, Rit. Oi, baranti lang lah. Dah, dah, Beng. Ni pandai ang ka sawah ko indak? Lai dah, Beng. Tuan lai balungguak baa tanah kasiak tu lakang dang lua. Iyo dah, Beng, wak baru baraja, baru dah, Beng. Neh, kalau ka baru baraja, anti dang sawah lai pai dang balah. Eh, jan dah, Beng, wak paralu nah karajo ko dah, Beng, wak. Tak paralu den doh, waang nan paralunyo rindak doh, pai dang kini ah. Salasai sawah den maniko bialah. Biak tanah den padoang karajo siko. Jan lah, Beng. Pai ang ah. Pai, Beng. Lah tadi dak pandai ka sawah, ka sawah jo. Lah liek tanah wa, caliak lah bantuak kuah sawah di paja tu ah. Dah lah liek sawah pado inyo karajo siko. Nak kayo bantuak nyo rumah. Berang nyo sawah. Ang ni ang. Aia diminum raso duri, nasi dimakan raso sakam. Modeko bana parasaian badan. Saraso hiduik kini batambah susah, samanjak ayah alah tiado. Nan ade indak tahu baa jalan carito iduik ko. Kini sarahkan sajo pado Nan Kuaso. Di malam kalam nan dingin ko, tabayang ayah nan alah tiado. Dulu kito saliang bamanjo, kini badan denai taseso. Samanjak ayah tiado, mandeh acok bamanuang surang diri. Andai ayah masih ado, mungkin nasib kito ndak sarupo iko.